Нумай сӑнлӑ Чӑваш Ен ҫак ятпа Шупашкарта халӑхсен тумӗн фестивалӗ иртрӗ. Кӑҫалхипе ӑна виҫҫӗмӗш хут йӗркеленӗ. Дизайнерсен ӗҫӗсемпе пӗрлех унта ӗмӗр ытла типтерлӗн упраннӑ асатте-асаннесен ҫи-пуҫӗпе те паллашма май пулчӗ. Сурпан тӗрӗс ҫыхнӑ-и, шӳлкемепе тевет, енчӗк, кирлӗ пек ҫакнӑ-и? Халӑх ҫи-пуҫӗпе паллаштаракансем сцена ҫине тухиччен кашни саманта шута илеҫҫӗ. Зинаида Воронова ӑста 25 ҫул чӑваш кӗпе-тумтирне чӗртсе тӑратассипе ӗҫлет. Ҫак хӗр-упраҫ ҫи-пуҫне, сӑмахран, пӗртен-пӗр Шӑмӑршӑ районӗнче упраса хӑварма пултарнӑ. Тухья ҫийӗн тӑхӑннӑ калпак яш-кӗрӗме ялта качча кайман хӗр хӑнара пулнине систернӗ. Чӑваш кӗпе-тумтирне Зинаида Воронова Пушкӑрт, Тутар, Сарӑту тӑрӑхӗсенче тата, паллах, хамӑр патра шыраса тӗпченӗ. Анатри чӑвашсем шултра та илемлӗ, тӗрӗсемлӗ, сурпанлӑ, тӗрӗллӗ кӗпесемпе. Анат енчисем вара вӗсен кӑшт пӗчӗкрех тӗррисем те, мӗнесем те, пуҫ хатӗрӗсем те вӗсен уйрӑлса тӑраҫҫӗ анатри чӑвашсенчен. А вирьялсенне пӑхса илер-ха вара тури чӑвашӗсен мӗнле капӑрлӑх кунта кӑкӑр ҫинче мӗнле кӑна ама, ама ҫинче виҫӗ яруслӑ ама кунта малтанхи речӗ те курӑнать, икӗ енӗсем те курӑнаҫҫӗ, капӑр хушпӑвӗ те курӑнать, сурпанӗ те курӑнать. Зинаида Воронова ахах-мерчен аваллӑхӗ тумтир пуххипе республика тулашӗнче те паллаштарнӑ. Халӑхсен тумӗн фестивалӗнче чылай паллӑ ӳнерҫӗ-модельер ӗҫӗсене курма пулчӗ. Уява фольклор ушкӑнӗсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Вӗсем Ҫӗрпӳ, Патӑрьел, Елчӗк, Ҫӗмӗрле районӗсенчен килсе ҫитнӗ. Халӑх ҫи-пуҫне тата юрри-ташшине упрассинче шӑпах ҫак ушкӑнсен тӳпи пысӑк. Шупашкар районӗнчи Урай Макаҫсем фестивале ятарласа чӑвашла тумланса килнӗ. Сӑрнар ушкӑна хутшӑнакансем асламӑш-кукамӑшсем ҫӗлесе тӗрленӗ ҫи-пуҫа паянхи кун та тирпейлӗ упраҫҫӗ. Килте тӗртсе тунӑ пирӗн асаннесем, асаннен амӑшӗсем тунӑ кӗпесем вӗсем пирӗн. Кӗмӗлтен тунӑ, ӗлӗкхи укҫасенчен тунӑ хушпусем вӗсем. Вӗсене качча тухсан хӗрсем, качча тухнӑ хӗрсем ӗнтӗ малтан уйсенче тырӑ вырнӑ чухне, утӑ ҫулнӑ чухне тӑхӑннӑ вӗсене. Тата ҫавӑн пек туйсене кайнӑ чухне те тӑхӑннӑ. Ҫак чӑваш ҫи-пуҫӗ вӑл пире малалла хамӑра утма парать. Хамӑрӑн ачасене ҫак ӗлӗкхи-авалхи тумсене упраса хӑварса малалла хамӑрӑн йӑха тӑсма вӗрентет. Ачасене те вӗрентсе хӑварас килет ҫакӑн пек хитре тумсем пирӗн чӑвашсен те пуррине кӑтартас килет. Нумай сӑнлӑ Чӑваш Ен фестивальте республикӑри ытти наци пултарулӑхӗпе те паллашма май пулчӗ. 128 халӑх тӗпленнӗ республикӑра кашниех хӑйне евӗрлӗхе упраса хӑварасшӑн. Патӑрьел районӗнчи Умарина фольклор ушкӑнӗ ирҫе халӑхӗн йӑли-йӗркине тытса пырать. Зинаида Гугушкина пуҫарса янӑ ансамбль 61-мӗш ҫул ҫак тивӗҫе пурнӑҫлать. Ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе хӑварасшӑн. юрӑсене, ирҫе юррисене, ирҫен мӗнӗсене, мӗнле калас, обычайсене да, пирӗн обычай пур. Хамӑр ялӑн престольный праздник «Березка». Вот ҫавӑнта эпир тоже питӗ пысӑк концерт лартса паратпӑр. Ҫак фестиваль республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ наци ҫи-пуҫӗпе паллаштармалли вырӑн ҫеҫ мар. Ҫапла майпа халӑх пултарулӑхӗ те аталанасса шанаҫҫӗ уява йӗркелекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Анна Давыдова, Семен Антонов.